¿Cómo están? Hoy día estamos enseñándoles un nuevo video de este canal. Pues hoy día les quiero enseñar, les quiero enseñar mi colección de slime. Y ya está. Bueno, les quise mostrar mi cara como es porque siempre ya quiero que me dejen comentarios, todo eso. Y ya está. Solo voy a poner aquí y les voy a enseñar mi colección de slime. No es una colección, es poquito. No sé, poquito. Es poquito, pero no tanto. Ya, muy bien. Ahora, primero tenemos este grande que estos dos, es que yo lo combiné con un slime pegajoso, lo combiné y esto es acá, solo que lo combiné y no me alcanzaba, por eso ya, pues no me encanta, no me alcanza. Bueno, y dije, ¿por qué no pongo en chiquito? Y por eso ya lo puse así ya. Voy a demorar haciendo esto. Dejen like si quieren que juego vamos a ponerla aquí, miren. Este es esto. De verdad no les miento, este es esto. Miren mi mano. Este es mi mano. Ay, miren. Ya. Qué lindo, miren. No. Miren. Oh, no. Te va a sacar pico. A ver, yo le voy a poner de verdad todo. A ver, ya está. Ahí está. Y me meto la chancla. Cari dijo, pégale. Y Cari dijo, pégale. Oh. Qué feo. Ya sé. Dice mi amiga María Paz. Mi amiga María Paz también tiene un canal, pero solo ha hecho 3 videos y se llama Jugando con Mapi. Vayan a verlo. Se llama Jugando con Mapi. No se me falta. Es una niña. Vayan al video. Es una foto de niña, ¿ya? Qué linda es. Oh, yo quiero una así. Chicas, miren, me dejó todo manchado. Vamos a. Listo, ya. Oh, qué rico es, ya. Me dio todo, no sé, porque le dio miedo. Y también quiero enseñarles. Ya, esto no es mío, pero sí, es mío. Mm. Ah, qué asco. Ajá, qué asco. Sí, de verdad es muy asco, ¿no? Miren la cono. Listo. Ya está. Voy a hacer limpiarme para. Ya está. Y solo voy a romper un pedazo porque no me alcanza, chicos. Pues no me alcanza. Y si me alcanzaría, pues ya. Haría esto. Me duele la manito un poco por agarrar slime. Díganme en los comentarios a quién le duele la manito. Missy. Díganme en los comentarios porque si no les estoy cocinando. Sí, mira. Ya está. Algún día puedo cambiar. Díganme en los comentarios cómo se cambia de foto. Porque no quiero esa foto. Uy. ¿Cómo me voy a dejar esto? Listo. A ver, no, de nuevo. Oh, me dejó barba. Por favor, dejen, ¿cómo se llama? Dejen
Díganme en los comentarios y yo les voy a responder todos los comentarios, todos los comentarios. Pero tampoco no me insulten porque a mi amigo le insultaron, le dijeron niña tonta, todos sabemos hacer pulseras. Yo no sé hacer pulseras. Ay, qué tonta esa niña. No le voy a insultar, niña. Si estás viendo este video, pues ya. No me insultes a mi amiga. No entendí lo que dijiste, no te hagas, ya, cállate. No sé, no. Está bien. ¿Qué? ¿De verdad? Sí, yo hablo español y soy la Leira. Oh, es cierto, yo vivo en Perú. Si todos viven en Perú, pues mi casa es un edificio, ¿ya? 202, así es, ¿ya? A eso cómo va a dejar. Este está. Ay, no, madre mía, ¿cómo me dejó esto? Esto me dio más mal. Ya. Miren. Ay, qué feo. Esto sí es muy malo. Para esto sí es tan malo como un cocodrilo de papá. Bueno, ya. Voy al colegio, voy a la casa de mis, yo me hago el popó y soy la más feliz. ¡Oh, ¡qué buen chuchu! No, mentira, no. Ya. Ahora tenemos al último slime. A ver cómo nos deja. Oh, miren. Me dejó un montón. Oh, sí. Esto sí me dejó un montón. Ah, ya. Ya. Por cierto, si conocen a Kristen o algo así, díganle que soy su fan. Son personas. Ya está. Ya. Y esto fue. No fue todo. O sí fue todo. Por cierto. Tengo que hacer slime. No. Dejen en los comentarios qué quieren que haga. Y yo no lo voy a hacer. Ya, mentira, no. Déjenlo que hagan. Pero yo no voy a lavar. Mamá no va a hacer nada de eso. ¿Acaso va a hacer slime? Mamá no me deja hacer slime porque le gusta, pero no hacer. ¿Ya? Y esa comienza que me saca porque qué bonita me ve así. Me va bonito. Ya, bueno. Ahora solo les falta como algo de como si una pantufla. A ver, me tienen que dejar like y suscríbanse, toquen la campanita y quiero ver si me dejaron muchos likes. Por favor, los amo, los quiero y chao.